pamene madera osiyanasiyana mzigawo zosiyanasiyana za dziko lino la Malawi zayamba kulandira mdaliso wa mvula, pamene anthu ochuluka ali pikitipikiti kudzikonzesera zakumunda, ndipo onse amene adalima kale ndiye kuti mnyengo iyi akupita kumunda nkumakavyala chimanga ndi mbewu zina zosiyanasiyana, pamene mvula yomweyi ndi alam kwa omwe kulimako kudali kusadatheke ndikuti padakali pano ali pikitipikiti kumalizisa zonse zoyenereza zakumunda, ndipo wena omwe adangolima koma zipangizo monga mbewu ndi zina zotero omwe adali sadapeze ndiye kuti mvula imeneyi yawachita wake up kapena kuti kuwadzutsa ndi kuyamba kukhala pikitipikitinso kukasaka mbewu kuti yadzikonzesere kukapyala minda yawo. Koma ngakhale izi zili chonchi, pali nkhawa imene alimi osiyanasiyana ali nawo maka pa mitengo ya mbewu zakumunda zimene amayembekezeka kuti akapyale kumunda. Ndipo malingana ndi kafukufuku wa atolankhani tapeza kunena kuti anthu osiyanasiyana maderanso osiyanasiyana akhala opanda kuthekera kogula mbewu za mashopu zimene zimanenedwa kuti certified kapena kuti zimene zavomerezedwa, zimene amafotokoza kunena kuti ndi zomwe zatuluka malingana ndi nyengo imene ilipo, zimene amafotokoza kuti mbewuzi ndi monga zopirira kuchiwawu, monga mmene mvula ikugwera pano, izi nzotere. Koma malingana ndi mitengo yapansika alimi ochuluka zikuonesa kuti sakwanisa kupeza nawo danga logula mbewu zimenezi. Ndipo pocheza ndi mmodzi mwa alimi yemwe ndi mlimi wachizimayi ochokera mu boma lija la Chilazulu, iwowa afotokoza kunena kuti ndi okhumudwa komanso azingwa kamba kunena kuti atapita pansika kuti akapeze mbewu apeza kunena kuti mbewu yakwera mtengo kwambiri kusiyananso ndi momwe zidaliri mbuyomo mu chaka cha ulimi chapitacho chimene ndi chaka cha 2024. Ndipo malingana ndi zomwenso ife tapeza zimene ndi zosimikizika pansika, mbewu ya 5 kg imeneyo padakali pano ikugulisidwa pa mtengo wa 62,000, ndipo mtengowu ndiochokera pa 27,000 kulekera 32,000 yomwe idali mitengo ya mchaka chija cha 2024. ndikuti tikukamba kuti mchaka chino cha 2025 chimanga chimene cha mapaketi olemera 5 kg ndiye kuti akupitisidwa pa mtengo wa 62,000 kuchoka pa mtengo wakale umene udali wa mchaka cha 2024 ochoka pa 27,000 kufika 32,000 madera osiyanasiyana. Ndipo adapitiriza kufotokoza komanso malingana ndi zomwe tapeza kunena kuti mtengo wa chimanga chomwe ndi cholemera 10 kg mbuyomo mchaka cha 2024 alimi amagula pa mtengo wa 74,000, koma padakali pano ndiye kuti alimi akuyembekezeka kusungira ndalama zokwana 112,000 kuti agule mbewu ya 10 kg. ndipo mtengo umenewu ndi wotengeranso brandi kapena kuti kampani yomwe yapanga mbewuyi. Ndipo malingananso ndi kafukufuku wa maboma ena monga Blantyre, Lilongwe, Nsanje ndinso Mzimba kumenekunso tapeza kunena kuti mashopu ena ogulisa mbewu ya 5 kg ya dikabu padakali pano ikugulisidwa pa mtengo wa 101,000, ndipo mbewu ya 10 kg ili pa mtengo wa pafupifupi 192,000. ndipo malingana ndi kulankhula kwa alimi osiyanasiyana afotokoza kunena kuti kukwera kwa mitengoku kumeneku kuchitisa kuti alimi omwe ndi osauka asathe kugula mbewuzi, ndipo m'malo mwake akakamizika kugula komanso kugwiritsa ntchito mbewu zimene amazitchula kuti uncertified kapena kuti mbewu zimene ndizoti zidagwirapo ntchito mwa njira ina
kugwiritsa ntchito mbewu zimene zidakololedwa monga mwachitsanzo chimanga chimene ndi chomwe chidakololedwa chaka chapita. Ndiye kuti alimi wena omwe sakwanisa kugula mbewu ya ku shopu ndi kuti akakamizika kusankha mu gulu la chimanga chimene ndi chokololedwa kale cha chaka chapita, chimene malingana ndi ma research amafotokoza kuti sikoyenera kugwiritsa ntchito chimanga chimene mudachita kukolola kamba kuti chimakhala ndi zofowoka zochuluka. Komano malingana ndi momwe tapeza kuti alimi ochuluka akakamizika kuchita izi kamba kunena kuti kuthekera kokapeza mbewu imene ndi ya ku shopu kukhala kuvutirapo chifukwa chakukwera mtengo kwa chimanga kapena kuti mbewu ya chimanga m'mashopu osiyanasiyana. Ndipo popitiriza kulankhula mmodzi mwa alimiwa adafotokoza kunena kuti mtengo wa mbewu ya chimanga yomwe ndi yolemera 5 kg imene tikuifotokoza kuti ndi certified seed kapena kuti mbewu yovomerezeka imene imakhala kunena kuti ayichita research ndi kuona zosiyanasiyana komanso kupopera mankhwala omwe akathandizire kukachita withstand harsh weather conditions kapena kuti kukayima munyengo zovutirapo zimene zimapangisa kuti mbewu zina zizifa. Afotokoza kuti mtengo wa mbewu imeneyi ndi mtengo umene ungathenso kukwanisa kugula chimanga cha 70 kg chimene ndi chongogwiritsa ntchito kudya pa khomo. Ndipo adapitiriza kunena kuti ndi njala imene anthu osiyanasiyana akukumana nayo ndi zosatheka kuti munthu akasankhe kugula mbewu yomwe akakayisukunula ndalamayo itha kukagula chimanga chokwana 70 kg chomwe choti atha kugwiritsa ntchito pa khomo. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti apopo ndi zosatheka kuti munthu akanene kuti angakagule mbewu imene mtengo wake ndi omwe omonso atakhala kuti afuna agule chimanga chokudya pa khomo atha kugula 70 kg koma mtengo omwe omwe ndi ogulira 5 kg ya mbewu kwa anthu omwe akuchokera m'mabanja ovutikitsitsa. Zimenezi nzosatheka. Ndipo afotokoza kuti iwowo ndi mmodzi mwa anthu amene ndi mulimi woti zinthu sizoti amakwanisa kuzichita bwinobwino kamba kunena kuti zipangizo zina zimawavuta kotero ndi momwenso mitengo ilili. Iwowa ali ndi ganizo lokagula chimanga chomwe ndi recycled local maize kapena kuti chimanga chomwe chakololedwa kale chimene chidalimidwa m'mamidzi momwe agwiritsa ntchito chomwecho kusankha ndi kukapyala kumunda kwawo. Ngakhale kugula chimanga chakushopu chimene ncho yedzedwa bwino komanso kuyikiridwa zoyenerera kuli kwabwino komano ndi zovuta kuti afikire zimenezi. Ndipo adapitiriza kunena kuti mwachitsanzo mabanja ochuluka m'masiku ano akumagonera milu imodzi kapena kuti kudya kamodzi pa tsiku kapenanso ena osadyeratu. Ndipo adawonjezera kunena kuti kwa iwo mtengo wa 101,000 si mtengo ongogulira mbewu okha komano ndi fortune kapena kuti mpumulo wawo umenewo atakhala kuti ndalama imeneyi ali nawo sangakagulenso mbewu malo mwake akagula chimanga chimene chikatumikire pa khomo. So kudandaula kwa alimi osiyanasiyana. Ndipo polankhulapo mmodzi mwa mavenda ogulitsa chimanga chimene ndi chongogwiritsa ntchito ngati kugaya nkumakadya ku nyumba afotokoza kunena kuti malingana ndi momwe zinthu zikuyendera kwathu kuno ku Malawi iwo aganiza kunena kuti afufuze chimanga chimene ndi cha quality yabwino chomwe iwo azichigulitsa 1 kg 6,000 chimene ndiye kuti munthu 5 kg adzipereka 30,000. Ndipo adanena kuti chimanga chimene iwo akhala kumagulitsa chikhala chimanga chabwino moti amene akanike kukagula chimanga chakushopu chimene cha mtengo wake tsopano akwanise kufikira chimanga chimene iwo azigulitsa. Koma polankhulapo mmodzi mwa managing director ku bungwe lija la Sidco adafotokoza kunena kuti ndi zinthu zosayenera kunena kuti anthu agwiritse ntchito recycled seeds kapena kuti mbewu imene idali kale kumunda
yomwe anthu adakolola kale ndi kusankha nkumakagwiritsanso ntchito kubyala sizoyenera, ndipo adawonjezera kunena kuti makamakanso mbewu zake monga za hybrid izi zimabweretsa mavuto osiyanasiyana. Ndipo adawonjezera kunena kuti mbewu izi ndi zimenenso zakoledzera kwambiri mbodzi za minda zomwe zikumasautsa alimi. So kubwereza mbewu yomwe mudabyala kale monga kukachotsa chimanga nkusankha chomwecho kuti chikhale mbewu ndikosayenera chifukwa kumabweretsa mavuto, ndipo m'malo mwake alimi ochuluka sachita bwino kamba ka zimenezi. Adawonjezera kunena kuti ngati alimi akakamire kukagula mbewu imene ndiyochita kusankha kuchokera ku chimanga chomwe chidakololedwa kale, ayembekedze kunena kuti zokolola zawo zikhala zochepa, komanso akhala pangodzi yonena kuti mbewu zawo zambiri zigwidwa matenda, komanso chimanga chokagulidwe kake kakhala kuti nkuchitidwa affect mwa njira ina, kagulidwe kakhala kosistika, zimene zithandizire kuti alimi ambiri asatulutse chimanga chochuluka komanso kukolola zochepa zimene zikolezerenso njala m'dziko muno. Komano akadakhala kuti alimi ambiri akwanisa kugula chimanga mbewu imene yakuitchula kuti certified seeds imene imabweretsa mbewu yapamwamba komanso zokolola zochuluka, komanso mbewu imene imakhala yololera ku nyengo yomwe ilipo, komanso yochita withstand ku mapesti ndi madizizi osiyanasiyana, ndi kuti anthu akadakolola mokwanira. Komano poyankhapo alimiwa adafotokoza kunena kuti akudziwa kunena kuti kugwiritsa ntchito recycled seeds kapena kuti mbewu zimene ndizoti zachokera ku chimanga chomwe chidakololedwa kale ndi komwe kungapangise kuti asakolole bwino. Komano palibenso kuchitira mwina kumenewo angachite, chifukwa akufotokoza kuti sangakhale nkumayang'anira vana wawo ali ndi njala pomwe akukagona ndi kupita nkukagula mbewu yomwe ndiyodula kwambiri malo mukagula chimanga chimene chingathandizire kudyetsa anthu pa khomo, ndipo malo mwake avomekedza kuti iwo akagula mbewu yomwe ndiyoti ikwanisanso kuwatsalitsa ndalama yomwe angagwiritse ntchito pozitumikira pa khomo. Komano ku unduna wa zaulimi komanso madzi mneneri wa kumeneko amene ndi Arnold Namanja atafunsidwa kuti alankhulepo pa nkhani iwowo anena kuti apasidwe nthawi ndipo za nkhani ayankhabe pakutha pa nthawi. So nkhani yokhuza zaulimi ndi imeneyo, monga tonse tikudziwa kuti tili munyengo iyoti anthu akhale akubyala, ndipo wena ayamba kale, wena akusirizisa zonse zokonzetsera zakumunda monga takamba kale. Koma nkhani ndi imeneyo imene tikufotokoza kuti alimi osiyanasiyana akudandaula maka pa mitengo ya mbewu ya zakumunda imene anthu akufotokoza kunena kuti mbewu zakwera mtengo moyerekezanso ndi momwe idalili mu nthawi ya mbuyomo. So timve maganizo anu through comment section za momwe mwayonera nkhani imeneyi. Mu video ya mtsiku la lero mudali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda osewala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavidiyo zamene tikukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Bye.